Þá það annar liður í útsettri dagskrá, Sandgerðisbót, umsókn breytingar og deiliskipulagi. Ingibjörg Ólöf Ísaksen, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Þetta þriðji liður í fundargerð skipulagsnefndar frá 25. nóvember síðastliðnum. Skipulagsstjóri lagði fram tillögu að breytingu á deiluskipulagi í Sandgerðisbót vegna lóðar við Skólphreinsistöð. Skipulagsnefnd leggur til að nýtingarhlutfall lóðarinnar lækki úr 0,33 í 0,31 og leggur til við bæjarstjórn að tillagan þannig breytt verði auglýst samkvæmt 1. málsgrein 43. greinar skipulagslaga nr. 123 frá 2010. Takk. Ingibjörg Ólöf Ísaksen og lokið máli sínu. Orðið laust. Sóli Björk Stefánsdóttir, bæjarfulltrúi, tekur til máls. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar. Mér langar aðeins að nefna þetta að þarna verið að í raun og veru bæta aðgengi að strandlengjunni og það má kannski segja að aðgengi bæjarbúa meðfram og að sjónum hafi til langs tíma farið minnkandi, en nú að verða breyting þar á að því að nýr stígur meðfram Drottningabrautinni til vitnis hugarfarsbreytingu fólks gagnvart útivistu ströndum meðfram sjónum og það mikilvægt að halda áfram með þeirri braut og tryggja aðgengi bæjarbúa að ströndum og sjó í bæjarlandinu. En þessi síðasta óraskaða strandlengja í bæjarlandinu sem þarna rétt norðan Sandgerðisbótar í Jötunheimavík og með þessari breytingu, þessari tillögu, þá mun Norðurorka byggja stíg framhjá Hreinsímannvirkinu og í víkina að tillögu fulltrúa VG í stjórn Norðurorku Edvard Sæbens. Mun þetta koma í stað fyrirhuga stígs á Grjótgarði sem verja skal stöðina og hefur meiri tilgang og meira útivistargildi en sú tillaga. Mikilvægt þó að tryggja áfram aðgengi að sjó eins og hægt við hreinsistöð og óþarfi að girða hana af með öllu, en slíkt ekki gert við sambærilegt mannvirki í Hafnarfirði. Hreinsistöð og starfsemi í Sandgerðisbót á að geta samanþæst opið og verið opið og aðgengilegt fólki í bænum. Sóli Björk Stefánsdóttir, bæjarfulltrúi, lokið máli sínu. Orðið laust. Og göngum til atkvæðagreiðslu þess að geta samþykkt þetta þess að gefa merki. Samhljóða með 11.